Nyob rau lub sij hawm mo ntawd ces Kaub Kwm Yaj txawm nrog Nkauj Hli Nra nyob nyob lig lig. Kaub Kwm Yaj thiaj li hais rau Nkauj Hli Nra hais tias, Ab Nkauj Hli Nra, muab koj sab tes cev lawm rau kuv, kuv muaj dab tsi rau koj. Thaum ntawd Nkauj Hli Nra thiaj li txawm cev nws sab tes mus rau Kaub Kwm Yaj. Ua ciav Kaub Kwm Yaj txawm thau kiag tau ib tug koob khawm plaub hau liab liab xiav xiav zoo zoo nkauj tso plhuav cia rau hauv Nkauj Hli Nra sab tes. Thaum ntawd Nkauj Hli Nra saib zoj no ua ciav txawm yog ib tug koob khawm plaub hau zoo zoo nkauj tiag. Yog li no Kaub Kwm Yaj thiaj li txawm hais rau Nkauj Hli Nra hais tias, Nkauj Hli Nra, kuv tuaj ib zaug los kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj. Twb yog hais tias kuv muaj hauj lwm kev deb es kuv los txog rau nram kiab khw, kuv pom tus koob khawm plaub hau no mas nws zoo phim koj heev li, es kuv thiaj li yuav nqa nws los rau koj, es muaj ib qho puav pheej thiab khoom plig rau koj hais tias txij hnub no mus ces koj yog kuv tug thiab koj yog kuv li lawm xwb no na. Thaum ntawd ua rau Nkauj Hli Nra zoo siab heev li. Nkauj Hli Nra thiaj li txawm hais rau Kaub Kwm Yaj hais tias, Kaub Kwm Yaj, yog li ntawd ces koj pab muab tshais rau saum kuv cov plaub hau seb puas phim kuv yom. Thaum ntawd Kaub Kwm Yaj thiaj li teb ntua hais tias, Ua li ntawd los tau kawg los mas. Kaub Kwm Yaj thiaj li txawm muab kiag tus koob khawm plaub hau coj mus tshais kiag rau saum Nkauj Hli Nra cov plaub hau. Lub sij hawm ntawd xwb ntsia tuaj mus rau Nkauj Hli Nra ua cas Nkauj Hli Nra txawm phim phim tus koob khawm plaub hau ntawd tshaj plaws li. Nws zoo nkauj tshaj plaws thiab zoo tau ntxim siab heev. Nkauj Hli Nra thiaj li hais rau Kaub Kwm Yaj hais tias, Ua tsaug nawb Kaub Kwm Yaj, uas koj tsis cia li es koj tseem muaj ib qho khoom plig rau kuv thiab. Kaub Kwm Yaj txawm rub rhe Nkauj Hli Nra los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Kaub Kwm Yaj thiaj li hais rau Nkauj Hli Nra hais tias, Tsis ua li cas Nkauj Hli Nra, nws tsuas yog ib qho khoom plig me me quas muab rau koj xwb, es koj khaws cia thiab koj tsis txhob xav li cas rau kuv nawb. Yog hais tias lwm hnub kuv muaj qhov khoom plig zoo tshaj qhov ntawm no no los kuv mam li yuav thiab muab nws rau koj. Lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg twb nyob lig lig tau npaim thaj tsam li 11 moos mus rau 12 moos ntawd lawm. Yog li no Nkauj Hli Nra thiaj li tau rov qab los mus pw, ho nyob li ntawm Kaub Kwm Yaj ces nws thiaj li tau rov qab lawm xwb. Nyob kiag rau hmo ntawd kiag xwb los Xwm kuj los mus mloog nkawd sib tham tag li lawm thiab. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Xwm kuj tseem tsis tau yuav ua li cas rau nkawd, vim hais tias Xwm paub hais tias yog hais tias Xwm ua lub sij hawm tam sim no, ces ntshe txhua yam txhua tsav yuav cuav Xwm. Yog li no Xwm thiaj li txawm npau npau taws thiab nyem nyem nrig txias dej txev cia lawm xwb. Nws uv nws tus kheej lawm xwb, cia tos kom zoo caij zoo nyoog tso, es Xwm mam li qhia kev cai rau Kaub Kwm Yaj paub xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd twb nyob li no los txog ntua rau lub sij hawm thaum uas Kaub Kwm Yaj nws twb yuav muab hau kev rov qab los mus tsev lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces hnub ntawd nkawd kuj txawm mus ua si ib hnub los txog, thiab twb npaj siab hais tias tag kis sawv ntxov xwb ces Kaub Kwm Yaj yuav rov qab los mus tsev lawm no. Hnub ntawd thaum yav hnub qaij npaim thaj tsam li 3 moos Kaub Kwm Yaj coj Nkauj Hli Nra mus ua si los txog rau hauv tsev. Kaub Kwm Yaj rov qab txog ntua rau puag tom tog tsev ces ua ciav txawm hnov dheev ib lub suab hais tias, Tos tso me tub Kaub Kwm Yaj, kuv nrog koj tham ob peb lo lus tso. Thaum ntawd Kaub Kwm Yaj thiaj li tig hlo tuaj mus saib no ua ciav tus ntawd ces kuj txawm yog Nkauj Hli Nra txiv, uas yog tus txiv xeev laus nyob rau hauv lub zos no ntag. Thaum ntawd txiv xeev laus thiaj li txawm nrawm nrooj los txog ntua rau ntawm Kaub Kwm Yaj. Ces Kaub Kwm Yaj thiaj li hais rau txiv xeev laus hais tias, Muaj dab tsi os txiv xeev laus? Thaum ntawd txiv xeev laus thiaj li txawm hais rau Kaub Kwm Yaj hais tias, Thov txim os me tub, twb yog tias pheej pom koj tuaj tas li xwb tab sis mas kuv tsis tau nug koj li. Ua li es koj niam thiab koj txiv nkawd npe hu li cas? Lub sij hawm caij nyoog thaum Tsav Yeej Huam nug li ntawd mus rau Kaub Kwm Yaj, ces Kaub Kwm Yaj thiaj li txawm teb rau Tsav Yeej Huam uas yog Nkauj Hli Nra txiv hais tias, Au, koj nug txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob lub npe los? Kuv txiv lub npe hu ua Tsheej Xeeb, ho kuv niam lub npe hu ua Lwg Dej no. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas Kaub Kwm Yaj qhia kiag nws niam thiab nws txiv nkawd ob lub npe tag nrho mus rau Tsav Yeej Huam xwb, ua rau Tsav Yeej Huam lub ntsej muag ntshoo ntsho thiab thim xim kiag. Thaum no Kaub Kwm Yaj saib zoj ua li cas Tsav Yeej Huam ho zoo li ntawd lawm, ces Kaub Kwm Yaj thiaj li nug rau Tsav Yeej Huam hais tias, Txiv xeev laus, yog ua li cas muaj teeb meem dab tsi tiag? Thaum ntawd txiv xeev laus Tsav Yeej Huam thiaj li hais kiag mus rau Kaub Kwm Yaj hais tias, Me tub, yog hais tias koj yog Tsheej Xeeb thiab Lwg Dej nkawd tus me tub no ces hais li no rau koj na, koj mus zaum no es koj tsis txhob rov qab tuaj ntsib kuv tus me ntxhais Hli Nra ntxiv lawm. Txawm koj yuav tuaj ntsib tuaj tham nws neb sib hlub zoo npaum li cas los ntshe kuv yeej tsis kam thiab kuv yeej tsis pub kuv tus me ntxhais mus yuav koj li na. Yog li no koj mus koj ua ib siab es koj tsis txhob tuaj lawm. Lub sij hawm thaum uas txiv xeev laus Tsav Yeej Huam hais li ntawd mus rau Kaub Kwm Yaj, ua rau Kaub Kwm Yaj poob siab nthav mob nws lub siab ib teg. Yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas txiv xeev laus ho hais li ntawd rau Kaub Kwm Yaj, ua rau Kaub Kwm Yaj ces nws yeej tsis to taub kiag li. Ces Kaub Kis Yaj thiaj li tau nug rov qab mus rau txiv xeev laus Tsav Yeej Huam hais tias, Txiv xeev laus, yog kuv txiv nej ho muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas koj ho yuav txwv txiav tsis pub Nkauj Hli Nra wb sib tham? Koj sim qhia rau kuv saib. Thaum ntawd kiag xwb ces Tsav Yeej Huam txawm teb ntua thiab hais rau Kaub Kis Yaj hais tias, Me tub Kaub Kis Yaj, kuv yuav qhia tsis tau rau koj, tiam sis yog hais tias koj xav paub no ces koj kav tsij mus nug koj niam thiab koj txiv na. Mas txij hnub no mus rau yav tom ntej ces neb ob tug me nyuam tsis txhob sib tham ntxiv lawm. Txawm hais tias neb yuav sib tham ntxiv los tsuas yog ua ib qho chaw mob siab xwb, neb yeej tsis muaj hnub uas yuav tau nyob ua ke kiag li. Yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd paub hais tias koj tuaj tham ncaj kuv tus me ntxhais lawm, nkawd los yeej yuav tsis pub kom koj tuaj tham ib yam nkaus li thiab. Es koj rov qab zaum no ces ua ib siab nawb mog. Lub sij hawm thaum uas Tsav Yeej Huam nws hais li ntawd tag mus rau Kaub Kis Yaj, ces Tsav Yeej Huam txawm rov qab los mus rau hauv tsev lawm xwb. Kaub Kis Yaj hnov tau hais tias nws lub siab mob heev li, ua li cas nyob nyob es lam ho los mus txwv txiav nkawd txoj kev sib hlub. Kaub Kis Yaj thiaj li yuav tau rov qab los mus nug rau nws niam thiab nws txiv seb ua li teeb meem tshwm sim yog muaj dab tsi tiag. Nyob li ntawd Kaub Kis Yaj niam thiab txiv thiab tus txiv xeev laus Tsav Yeej Huam ntawm no ho muaj plaub muaj ntug dab tsi los mus lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, ces Kaub Kis Yaj thiaj li tau muab hau kev tawm ntawm lawv lub zos ntawm no rov qab los mus rau puag tom Kaub Kis Yaj lawv lub zos Dej Teeg. Thaum ntej txawm siv zoo yam li lub ntuj twb pib tsaus lawm zuj zus, twb yuav tsaus ntuj lawm ne. Thaum ntawd twb tsis tau txog tej chaw uas Kaub Kis Yaj keev tuaj mus tsaus ntuj ntawd kiag li. Kaub Kis Yaj thiaj li xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas thiab ne? Ua li cas kuv nyuam qhuav los txog ntawm no xwb es lub ntuj txawm siv cia li tsaus tsaus, zoo yam li twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Kaub Kis Yaj thiaj li txawm tig hlo ntsia rau lub hnub no ua cas twb muaj huab dub los mus ntis lub hnub tag li. Mas twb tsis paub hais tias lub sij hawm tam sim no es lub hnub twb qaij lawm los yog lub hnub tseem ntseg rau saum ntuj. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj thiaj li xav zoj hais tias, Ub, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kav liam puas chawj, cia kuv ho mus nrhiav ib qho chaw so tso. Ntshe yog kuv mob mob siab kuv xav ntau dhau tsis nco qab saib, es thiaj li los tsaus ntuj rau ntawm no lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Kaub Kis Yaj thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho chaw so. Kaub Kis Yaj thiaj li txawm thau kiag nws rab riam los mus txiav tsuag tsuag ua tsuag tsuag tau kiag ib lub me nyuam tsev pheeb suab rau ntawm ib tsob qab hauv paus ntoo. Kaub Kis Yaj thiaj li txawm muab kiag nws pob su khuam kiag rau ntawm lub tsev pheeb suab ntawm ib sab ntawm tus ncej. Kaub Kis Yaj thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau kiag ib tsuag taws coj los tso plhuav rau ntawd. Ces nws thiaj li txawm muab cov taws ntawd tsauv tsuag tsuag ntsaub tsuag tsuag rauv tau kiag ua ib lub qhov cub lawm tiag lauj. Thaum ntawd lub qhov cub cig ntsha thuav xwb ua cas txawm siv tsaus tsaus ntuj kawg nkaus li lawm. Thaum no Kaub Kis Yaj mloog tau hais tias ua li cas txawv txawv kawg nkaus li ne, thiab ib cheeb tsam nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd nyob rau lub hav zoov no, mas nws txawm ntsia ntsia, nws yeej tsis hnov ib yam suab sab dab tsi li. Mas yog hais tias koj mus txog rau tej lub hav zoov twg ntsia ntsia, ces lub hav zoov ntawd twb yog hais tias muaj ib tug tsiaj tsiv tsiaj nyaum nyob rau hauv, ua rau tej kab tej noog tej tsiaj qus tej ntshai twb khiav mus tag. Yog li no thiaj li tsis muaj ib yam tsiaj dab tsi nyob rau hauv. Txawm hais tias yuav muaj dab tsi nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd los, lawv ntshai ntshai ces lawv twb tsis kam tawm twb tsis kam yuav quaj yuav seev li. Thaum uas Kaub Kis Yaj mloog tau hais tias lub hav zoov ntawm no yog ib lub hav zoov uas txias thiab txoov tshaj heev, vim hais tias nws txias siab yeej tsis hnov ib lub suab sab kab noog quaj qhov twg tuaj li. Thaum yuav tsaus ntuj lawm tiag mas yuav tsum hnov kab tsaus ntuj quaj, tiam sis ua li cas nyob rau zaum no es ho yuav tsis hnov ib lub suab sab kab tsaus ntuj quaj qhov twg tuaj kiag li. Thaum ntawd kiag xwb ces Kaub Kis Yaj twb poob siab nthav xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, zoo li no mas tsam ib ntsis yuav muaj xwm dab tsi xwb lauj. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj thiaj li txawm nthos nkaus tau ib tau av coj los txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau, ces Kaub Kis Yaj thiaj li txawm muab tau av ntawd w rau ib puag ncig ntawd tag. Ua li cas tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces txawm hnov tau taug kev los puag tom Kaub Kis Yaj hauv ntej los lawm ntag. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb tshwm plaws rau nram txoj kev, Kaub Kis Yaj nyob rau pem ntej zog pem qaum kev lawm. Ua ciav txawm yog ib tug tub hluas Hmoob hnub nyoog nrog Kaub Kis Yaj sib nrwg nroos thiab ntag. Nws cov plaub hau yeej ntev ntev nplwg lua ib yam li Kaub Kis Yaj thiab. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces ua cas tus tub hluas Hmoob ntawd txawm nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawm Kaub Kis Yaj. Ntsia tuaj mus rau tus hluas Hmoob ntawd xwb, mas zoo yam li tus hluas Hmoob ntawd npau npau taws thiab chim chim siab rau Kaub Kis Yaj, pom hais tias nws nyem rawv nws ob lub nrig xwb. Kaub Kis Yaj saib xwb ces yeej paub hais tias yuav tsum yog hais tias nws muaj kev chim siab dab tsi lawm. Tus yawg Hmoob uas yog tus tub hluas Hmoob ntawm no ces kuj txawm yog Xwm xwb ntag. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj thiaj li txawm hais kiag rau Xwm hais tias, Ob kwv tij, koj yog leej twg ua li cas twb tsaus ntuj tav tsam no lawm koj ho los txog ntawm ko thiab? Thaum ntawd kiag xwb Xwm yeej tsis teb dab tsi li, Xwm thiaj li hais kiag rau Kaub Kis Yaj hais tias, kuv xav hais tias qhov uas zoo tshaj plaws koj mus zaum no koj tsis txhob rov qab tuaj lawm. Kuv qhia rau koj paub na, kuv los ntawm no mas yog kuv los ceeb toom rau koj ua ntej xwb. Yog koj yuav tsum ces cia li tsum, yog koj tsis tsum ces kuv yeej tsis zam rau koj li ntag. Koj puas paub hais tias Nkauj Hli Nra nws yog kuv tus hluas nkauj lawm? Ua li cas koj tseem los txeeb tham lawm thiab? Thaum uas Xwm hais kiag li ntawd mus rau Kaub Kis Yaj ces Kaub Kis Yaj thiaj li txawm teb ntua hais tias, ub kwv tij, yog ua li cas koj thiaj li hais li koj rau kuv? Nkauj Hli Nra yog nkauj tso tshav nraug rau nram los sav, leej twg yuav tham yuav tuaj mus nrog nws nyob los yeej tsis ua li cas. Ua li cas koj ho yuav hais cuag nkaus li qaib twb los ntshav ntsej muag twb los ntshav ntswg? Koj hais li ntawd koj es koj tus mej koob phiaj cawm nyob rau qhov twg? Lub sij hawm thaum uas Kaub Kis Yaj hais kiag li ntawd thiab teb ntua li ntawd mus rau Xwm, ua rau Xwm thiaj li npau taws vog, ces Xwm thiaj li txawm taw tes ntshis mus rau Kaub Kis Yaj. Xwm thiaj li txawm hais rau Kaub Kis Yaj hais tias, kuv tsuas hais ib zaug ua zaum kawg rau koj lawm xwb, yog hais tias koj tseem tsis tseg thiab ces koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Thaum ntawd Xwm ua yam uas saib tsis taus Kaub Kis Yaj hlo li. Kaub Kis Yaj nws tus kheej los yeej tseem tsis tau ntshai Xwm li thiab. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj thiaj li teb ntua rau Xwm hais tias, koj thiab kuv wb yog tub rag xub ib yam lawm, ob tug txiv tsov yeej koom nyob tsis tau ib lub qhov tsua. Koj thiab kuv wb yog txiv neej yawg, wb yuav koom nyiam ib tug hluas nkauj tsis tau. Yog hais tias koj ua nyuj tuaj los kuv yuav ua nees tos thiab xwb ntag, kuv yeej tsis tau ntshai koj hlo li. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm thaum Kaub Kis Yaj hais tag nrho li ntawd xwb, ua li cas ntsia kiag rau ntawm Xwm qub qab, txawm sim muaj kiag ib yam ko tw tsov hlauv hlo tawm plaws los ntag. Tos nco xwb ces ua cas Xwm txawm sim txia ntshis tau tib tug niag tsov mas loj tsis loj no na. Tsuas paub hais tias duav ces saj cees luaj nkaus li ib tug ncaim nees, lub taub hau pob lub tsawv txeej nraug kha xwb ntag. Thaum ntawd tus tsov quaj nyooj lawg tib plhaw cuam ya sab puag nrad tuaj rau Kaub Kis Yaj. Kaub Kis Yaj saib zoj tsis tau ces Kaub Kis Yaj thiaj li tib pliag dov lam zam dhau plaws rau sab xis puag tod. Thaum ntawd tus tsov thiaj li tuaj mos ntho tsoo kiag rau Kaub Kis Yaj lub tsev pheeb suab, ua rau Kaub Kis Yaj nws pob mov su nchuav tag rau hauv av. Kaub Kis Yaj lub tsev pheeb suab ces piam tag li ntag. Thaum ntawd tus tsov thiaj li txawm sawv tsees zam zis los rau ntawm Kaub Kis Yaj. Tus tsov rov qab tib plhaw tuaj mos ntho Kaub Kis Yaj. Tab sis mas lub sij hawm ntawd ces Kaub Kis Yaj ho tib pliag ces Kaub Kis Yaj txawm muab nws sab tes thiab nws sab ko taw tib ntiag ntob nkaus rau tus tsov lub qab plab, ua rau tus tsov pov rhees nrov poog nrov lam deb tsawv rau peb dag deb rau puag tom ntej lawm. Kaub Kis Yaj saib zoj tsis tau, ces Kaub Kis Yaj thiaj li thau kiag nws rab riam coj los mus tsij kiag rau hauv lub qhov cub. Lub sij hawm ntawd lub qhov cub mas yeej tseem cig ntsa thuav liab ploog ntag. Cua fi ntws nplawm ntxiag, lub qhov cub mas ci ib ntshua nrov voog rau pem, ib ntshua nrov voog rau nrad. Thaum tus tsov sawv tsees ya loo rhia rhees sab puag tod rov qab tuaj rau ntawm Kaub Kis Yaj. Thaum no Kaub Kis Yaj thiaj li nthos nkaus tau ib yav tw tawv luaj nkaus li plab hlaub sawv tsees nplawm tib tag nrov nphooj rau tus tsov ua rau tus tsov lem fias rau sab puag nrad. Thaum ntawd mas ua rau txim tawg mas liab pes vog xwb. Ho cov hluav taws ntawd mus kub rau tus tsov ces tsis paub hais tias nrov plij plej tsw hiav ntxiag tsw kub nyiab ntxiag xwb ntag. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj thiaj li tuaj kiag sab puag pem no txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob nqus loo nuv nrig. Tus tsov zam zis ya loo tuaj, Kaub Kis Yaj thiaj li ntaus nuv nrig tib tag nrov nphooj rau tus tsov ua rau tus tsov thawm plhaws rov qab lawm thiab. Tab sis mas lub sij hawm ntawd tus tsov twb tuaj ti nkaus txog ntua ntawm Kaub Kis Yaj, ces tus tsov twb tib fuas nws lub sab tes tuaj tsuab kiag tau Kaub Kis Yaj lub nrig uas yog ntawm uas nws sab npab ntawd tib tag ua rau lub tsho ntuag rhe, ua rau Kaub Kis Yaj nws sab ncaj npab ntawd kuj ntshav ntws si lawm thiab ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb, ces tus tsov thiaj li cuam ya plhaw sab puag tod tib tag nrov nphooj tuaj rau Kaub Kis Yaj, ua rau Kaub Kis Yaj rov lam thawv plhawv nrov poog rau ntawm ib sab qhov cub. Thaum ntawd Kaub Kis Yaj saib zoj nws rab riam liab ploog lawm ntag. Tus tsov thiaj li tib plhaw cuam ya sab puag tod tuaj, ces Kaub Kis Yaj thiaj li txawm nthau nkaus nws rab riam tsa hlo tsuav tib tag tuaj mus rau tus txiv tsov. Thaum ntawd thiaj li mus ntob nkaus rau tus txiv tsov ntawd sab npab xis thiab ntag, ua rau nrov txhej kub hnyiab tsw hiav ntxiag tam sim ntawd, thiab yeej xa ua rau tus txiv tsov ntawd nws sab ncaj npab xis ntawd ces ntuag rhe ib kab liab ploog. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, thaum uas hlau siav los mus kub neeg lawm mas, nws yog ib qho uas mob heev li. Thaum no thiaj li ua rau tus txiv tsov ntawd quaj ib suab nrov nqha to. Thaum ntawd tus txiv tsov saib zoj tsis tau, vim hais tias lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Kaub Kis Yaj twb tuav rawv rab riam liab ploog rau ntawm nws sab tes ncho pa lug lawm. Tus txiv tsov thiaj li ntshai ces tus txiv tsov thiaj li lem fiav khiav rov qab, xa ua ko tw ces ploj loog ploj loog mus ploj rau pem tod cov niag hav zoov hav khaub tsau tsau lawm xwb.